Village. Na ka vica, 21 ni siga, e? Ni vula o December. Na malo ni Siga Tabu, ni oti na 10:36 na miniti, e a volati keitou dua na tamani uneune vakaitamera. Na neitou vale sara mai Hilo. Ia qo keirau draiva sara mai Hilo, vakadua sara mai Kilauea, na vanua e dau kacabote na volcano. Keirau mai sarava tiko qo na vanua qo sa qai tekivu kacabote vou. Na delana qo, dua na tamani qakilo levu tu balera vaqo. E buibui tu Tarisi, na yabaki sa oti. 2018. E buibui tu qo sa qai. Na kena yavala na uneune nikua. Qai dua na yawa me yavala na uneune. Ma kacabote mai na volcano. Kacabote oti na volcano ko me tekivu. Qai oti dua na aua e muri qai a valata na vale. E 4.3 na kena kaukauwa ni, io, na kaukauwa ni uneune. Io. Keda qai raica sa mai tekivu tubu mai na kubou. Io. Kubou damudamu. Keirau via draiva tale mai qo, voleka ni dua veimama tale na aua Tarisi. Me keirau mai Hilo, o na delana mai o volcano. National Park, qo na vanua. Halemaumau, io. Crater, but Kilauea. Kilauea. Ia, raica, raica, sa qai tekivu tubu mai o koya. Io, io. Tabaki koya mada Tarisi, mo vakamacala mada. Vakamacala mada. Vakamacala. Na talevoni. Mo duru tu qo o Tarisi na talevoni. Na levu ni rau drava mai. Tamani kudukudua na cagi. 3 kaloko vakamukamulalata. 3 kaloko vakamukamulalata. Keirau veitalanoa tiko mai vale, o koya, se rau bati vata koya. Dou bau. Ko sa qai mai tiko mai na ovisa na security. E keitou bau mai na vanua qo Volcano National Park. E dau yadravi, e dau saumi na ruku mai ia. Ia o ra kila ni rau cabe kama tiko mai tamani binibini motoka levu, ra siro bale tale tiko ya. Na tamata na drava, e. Me ra mai sarava na volcano na vanua qo sa vakarau. Sa tekivu tubu mai na kubou, me vakarau kacabote. Na vanua qo Kilauea. 2018 e kacabote kina. Io, e. Vula o Me. Vula o Me e kacabote kina. Dua na uneune levu tale ga na ika5 ni veisiga ni vula o Me. Kacabote. Vica tale na vanua na dua tale na qaravu na yacana Fissure 8. Na Leilani Estate. E kacabote tale ga dua na ulunivanua vou e bulia. Na ka mada na vula o Me, na Tarisi. O koya mai interview nomu job. Io. O koya mai siga sara ga mo biubiu, e lako kacabote. Au duru sara toka ga na ika5 ni siga, ika4 ni siga, au duru toka sara na ulunivanua kadua. Keitou sarasara tiko sa tekivu lako laurai mai na lava, e? Ka damudamu sa tekivu laurai mai vavale. Ko qo ka levu sara. Se bera mada ni laurai na yagona ya na kubou. Qo sa levu sara, sa tekivu sa. Rairai vinaka, e? Io, Tarisi, dua na tamani qara levu e tu. Tiko tale i loma. Loma, e? Ko qo, dua na qara qo. Ko toka qo. Toka qo. Sa qai lako karua ni qara. Katolu ni qara, ko lako tiko mai kena kubou. Oi. Wow. Ia, o Tarisi, au via taroga mada na ka. Kevaka e ni kamu na vanua qo sa na vakatabui na bau mai vaqo. Ia. Oi. Qo sa na, kevaka sa na levu na kubou. Ia. Kena levu tale ga ni uneune sa na vakatabui. Oi. Qo mada ga na vanua tou duru tiko kina qo sa na tabu. Tabu, ia. Baleta ni sa na sogo, ia. Ia. Kalougata sara ga daru lako mai qo. Io, kena vakarorogo tiko mai na wekada. Vakabua nikua na sa ma 4 na miniti, voleka ni 5 na miniti na dosi tiko na video qo. Na vanua qo keirau rai tu ia. Qai ni kamu. Ma ratou sogosogo na vaqa na security na tabana ni volcano, ratou na ovisa. Sa ma na tarovi na vanua qo me sarasara na levu. Io. Levu ni tamata e bau mai qo, keitou na noqu qo sa tu mai. Keitou io. E vica na lori, na lori, na keirau tiko na lori, na tiko na lori. Na gauna keirau mai ruku, e loma, na tiko na lori, na ruku tale ga. Kalougata e dola tu na matamata. Saumi tale ga na curu. Saumi curu. Qo nona sarasara tiko mai Viti na veiyasai vuravura. Na weka na vanua qo i Hawaii. E ono na yanuyanu tiko qo, ko na yanuyanu levu ko tacoko tiko Big Island. O Big Island sa na yacana na yatu Hawaii qo Hawaii. Hawaii, io. Tiko Molokai, tiko Lanai, tiko Maui, tiko Oahu. Ko qo ko na yanuyanu ko levu taudua. E va na yatu Hawaii. E dau, e so na vula vinaka tu ia. E levu na vula levu na qo na yacana vakaviti na vula levu na kama. E na vuna e tukuna ka ni kama baleta ni yavutaka tiko mai ia na vakatuwai cala na loma ni vuravura. Na gone mai kacabote i dela ni vuravura. E mai yacana na vosa vavalagi na volcano. Ena kena vakamacala vakaviti na ulunivanua kama. E mai tiko mai ra. Bau ga ko lako mai ra. Ko sa tiko rarama. Ia, vakadomobula. Keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Dua na ka na ni dua na tiko na vula kudukudu e Hawaii. Dua na ka na levu ni drika. Keirau rai tu mai, keirau ma vosota mada na me keirau me cakava rai na veitaba na video. Me rai na nu qai sarasara tiko mai vanua. Ke bau mai ni kamusumasu na vanua qo, keirau sa mai tu rau ia. Tu ke keirau mai veitaba ia. Dua na ka na mo dau vakasamataka tiko. Na mo rawa ni kila na vanua e kacabote tiko na volcano. O nona tiko ga ni Fissure 8 mai ra. Lailai. Ia ni vakanabataki tu Fissure 8 ke mai na vanua e kacabote mai na qara naba walu. Ia ko qo ko na Ko qo main girl. Main boy, main boy, main girl. Main girl vata na o Pele, na nodra talanoa na kai Hawaii. Io. Na nodra kalou. Oi. O Pele, tukuni ni kama tu ena yagona. E. Dina. Nodra vakabauta na gauna makawa. Io, Pele na yaca vaka-Hawaii, na yaca ni yalewa. Yaca ni yalewa. O, sa vica tale sara ga vei keitou mai Viti. Koya ko ka main girl. Main girl. O Pele mai Viti na yaca ni yatamani. Ia vei ira na Hawaii na Pele na yalewa. Taumada na kena marama levu. A vakarau kacabote o koya. Tekivu tubu mai na kubou na kena buebue. Na loma ni qara qo, qo na katolu ni qara. Matai ni qara ko lolo tu qo e matana e liu. Karua ko toka volekati koya. Qo ko na buto ni qara sara. Kila ni mataka na qai sau beka na drone ena vuka, e? Io. Me na qai news taki na veiyasai vuravura. Drone vata kei na helicopter. Helicopter. Veitaba. Io. Ni ra tabaka mai colo i ra, e? Vakasamataka toka Tisi, me ra yaco na COVID na yabaki qo. Na yabaki 2018 ni qai kacabote na Fissure 8. Dua na ka na oso kei Big Island, e? Na sarava ra vuka mai na veiyasai vuravura. Veiyasai vuravura. Oso ga na waqa, so ra vodo mai na waqa. Ko ni sa kacabote na volcano qai drodro na lava, e? Drodro ya vakadua sara na waitui. Sa ra qai laki so ra tu mai waitui me ra sarasara mai. Sa ra sa drodro sobu yani. Rairai vinaka. Domodomo tu, e? Na lava. Io. Ni toso tiko na gauna keirau vakamoce vei kemuni na wekada mai Viti, na veiyasai vuravura. O nona tekivu sarava tiko na volcano qo, Mount Kilauea, e? Kilauea. E Volcano National Park. Na vuna e yacana kina na Volcano National Park, baleta na vanua kecekece qo e sa bula vinaka tu na volcano, e? Na boto ni qele. Na vanua kecekece qo na veiqaraqara se daka rawa. Ko yacana kina na National Park ni Volcano. Ni mataka ni bera ni qai vuka na drone mo ni qai sarava na news na veiyasai vuravura. Sa sarava rawa. Keirau sa mai raica rawa na bogi nikua. Vata kei tinai Mera Warita. Io, keirau vakaloloma kece vei kemuni na mataka lailai ni siga Moniti. Sa voleka qo na 4 na kaloko. Na mataka lailai, e? Io. Dua na ka vei tukuna Tati. Io, vakavinavinaka ga vei kemuni na sarasara tiko mai. Levu na ka da vulica, e? Baleta na noda vuravura. E yanuyanu vou na yanuyanu qo, yanuyanu gone. Ia, eda kalougata ni levu vei keda sa da dau rogoca ga na kena italanoa, e? Ni so na yanuyanu kama vaka qo. Ia qo keitou bai tikotiko sara ga dua na kena yanuyanu. E se tu sara tu ga kina na ulunivanua kama qo, vakataka qo na Kilauea volcano. Io, ni vakasamataka Doctor Tina, ko volava tiko mai ya, e poison o koya, e. Io. Na sulfur, e. Sulfur. Baleta ni levu tiko na cava e bili ga, e raici koya e bili, e bili tiko yani vaya sa na dua, e. Sa dina. Koya e vinaka cake ni tou tiko kina vanua oqo, e tou toka delana. Right. Na cagi e lako mai dakudatou. Koya na mai tarovi tale ga kina lako ke baleta na kena cagi. Io. E rawa ni vei ira era dau cegu oca. Ke dau yacovi ira tiko na asthma. Io. E rawa ni vakaleqai ira na nodra cegu na kena cagi. Sa dina. Io. Vinaka vakalevu sara na nomuni sarava tiko mai na yaloyalo. Ni mataka kei na macawa lako sobu ni mataka. Ena qai levu na ka o ni sarava tiko baleta na ulunivanua kama oqo o Volcano National Park ena Big Island, Mount Kilauea. Naka. Aloha. Aloha. Io. A hui hou. A hui hou.